Ilulissani qimmit nappaalasut naalliuttullu siumorneqarput. Qimmiutillip qimmini sisamat toquttariaqarsimavai amerlanerusullu toqunneqartariaqassasut aarleqqutigineqarpoq. Soorunami nuanniittorujuuvoq taamaammat taakkua malunnarsimmata taamaalimmata ingerlaannartumik toquinnarput. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Avannaata Qimussersuanut Ilulissaniit ukioq manna peqataatitaqassanngillat. Ilulissani qimmiaqqat pingasut qimmit nappaataannik nappaateqartutut pasitsaanneqartut toqunneqartariaqarsimasut Qanoruumi ippassaq oqaluttuaraarput. Ilulissanilu qimmit amerlanerusut napparsimasut siumorneqarmata qimminilu napparsimasuni qimmit nappaataannut malunniutaasartut arlallit ersermata Iluliarmiut Uummannami Qimussersuarmut peqataatitaqarsinnaassanngitsut Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianniit ullumi naqissuserneqarpoq. Angutit tallimat anguneqarnermikkut taakkua tassa Uummannamut Qimussersuarmut unammiarnissaraluartut maannakkut naatsorsuutigisinnaajunnaarput uppernarsaannarsinnaavara. Tassa siulersuisuunerit kattuffinnut tunngasumik isummerfigereerpaat, aalajangerfigereerpaat taanna kikkulluunniit nappaalasoortut qimminik nappaalasoorfissuminngaanniit Qimussersuarmut akulerutsinneqarnavianngillat. Aamma taanna piumasaqaat Iluliarmiunut atuuppoq. Ilulissanilu qimmit nappaalasut naalliuttullu sumiiffinni arlalinni siumorneqarsinnaasartut qimmiutilik Kaj Adam Jensen oqaluttuarpoq. Qimmiutini maannakkumut sisamat toqutsittariaqarsimavai amerlanerusullu toqunneqartariaqassasut aarleqqutigalugu. Qimmit naalliuttut napparsimasullu Ilulissani sumiiffinni arlalinni siumugassaasut Kaj Adam Jensenip ilisimatitsissutigaa. Ukulu assit assilisarai. Qimmiliviit assigiinngitsut pingasut. Uanga ataaseq qimmivara. Illoqarfiup isuani uunga kangiani. Taava avannaatungitsinni illoqarfiup qimmia. Taava pingajuat illoqarfiup kitaatungaani. Qimmini napparsimasut massakkumut sisamat toqutsittariaqarsimavai. Soorunami nuanniittorujuuvoq taamaammat taakkua malunnarsimmata taamaalimmata ingerlaannartumik toquinnarput. Qimmillu naalliuttut siumugassaasarput. Nimaarlutik anniarpalulerlutik. Taava ajornerpaaq takusara isaanut allaat qerlullutik qaqortortaannai nuisalerlutik. Qimminilu qimmit nappaataannut akiuussutissamik kapisimannginneri nassuerutigaa. Nassuerutigilluinnarlugu ukiorpassuit. Uanga taanna atortarnikuunngilara. Napparsimasoorneq ajoratta. Kisimiinngilarlu. Amerlasuut imaakkamik torluarnermut kapitinnikuummata ernumannatik. Kisianni taanna torluarnermoortoq tassunga akiuussutissartaqannginnami nappaammik atorneqartuummat. Ilulissani qimmit pitunneqanngitsut ataasinngorpat toqorarneqassasut Qaasuitsup Kommunianit Radioavisimut ippassaq ilisimatitsissutigineqarpoq. Tamannali kingusippallaarsorinneqarpoq. Isumaqarpunga kingusippallaartoq. Ajukumi ullorpaaluit suli qimmillu tavattut amerlaqaat taassuminnga nappaammik siaruarterisinnaasut. Ilanngutassiami qimmit napparsimasut takutitagut toqunneqarsimasut ilisimatitsissutigineqarpoq. Upernaleriartornera nunatsinnut eqquivoq. Silami kiatsinnerata kingunerisaanik aqqusineq quasatsippoq. Nuummilu biilit arlallit ajutoorput. Bussillu angallassinertik ullaaq nalunaaquttap akunnerani marlungajanni unitsikkallartariaqarsimallugu aqquserngup quasappallaarnera pissutigalugu. Qaqortumi sanaartukkat anginerit ilaata Kujataani Eqqartuussivissap qaliata qisuttassai uppikaasimapput. Unnuaq Kujataa nunasarnerluni nigermik anorersuarpoq. Tamatuma kingunerisaanik eqqartuussivissap qilaavata qisuttassai uppikaasimapput. Qajannaarsorluarneqarsimagaluarput anoraasuarujussuartarnerali sakkortuummat qisuit uppikaasimapput. qisuit ilaat atoqqinneqarsinnaasasut ilaallit taarserneqartariaqassasut Illorsuup sananeqarnerani suliarinnittut Nørskov Gruppenimeersut oqarput. Meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit sullissiviup, tassa MIO-p, iliuusissatut pilersaarut nutaaq saqqummiuteqqammerpaa. Pilersaarutillu ukiuni marlunni tulliuttuni, tassa 2018 tungaanut piviusunngortinniagassatut suliarineqartussanngortut tassaapput: Meeqqanut atugassaritinneqartut, meeqqat aamma angajoqqaat isaanniit isigalugit, nunaqarfiit, siusissukkut suliniuteqartarneq, ineriartornissamut ilikkagaqarnissanut ilinniagaqarnissamullu pisinnaatitaaffik tunuliaquttat apeqqutaatinnagit. Uranisiornissaq siunertarinngikkaluarlugu aatsitassarsiornissaq. Meeqqat Illersuisuat Aviaja Egede Lynge ullumi pulaartigaarput. Meeqqat atuarfiat naammassigaangamikku ingerlariaqqinneq ajortut amerlanerit misissuiffiginiagaasa ilagaat, inatsimmillu piviusunngortitsinissaq pillugu aperaara. MIO-p pisussaatitaaffiisa ilagilluinnarpaat nunatsinni inatsit assigiinngitsut atuuttut meeqqanut inuusuttunullu eqqarsaatigalugu pissutsit piviusut inatsillu akornanniittut aamma qiviarnissaat, alapernaaffiginissaat, taavalu aamma aaqqitassaqartillugu aamma kaammattuinissaq aamma MIO-p suliassaat ilagilluinnarpaa. Sunarpiarmi una piviusunngortissallugu amigaataasoq? Uani takusinnaasarput malillugu meeqqat inuusuttullu ingerlaqqinngitsoortartut amerlasoorujussuupput. Naak eqqarsaatigalugu inatsit ajunngivissut pigigaluarpagut. Aammalu ilinniartitaanissamut qaffassaanissaq politikkikkut siunertatut aamma ajunngilluinnaraluarpoq. Kisianni uani takusinnaasarput malillugu ingerlaqqinneq ajortut taama amerlatigippata aamma meeqqat ilinniarnissaminnut, ilikkagaqarnissaminnut, ineriartornissamillu aamma pisinnaatitaaffii arlaatigut aamma innarlerneqartussaagamik. Misissuititsiniarpusi. Taava ukua soorlu ila ukiorparparsuarni eqqartorneqartarput, meeqqat ingerlariaqqittariaqarput. Ukua misissuinerit ingerlareerpata taava qaqugukkut taanna qanoq oqaluinnarunnaassagut qaqugu? Tassa uani misissuinermi uagut angorusutarput tassaalluinnarpoq meeqqat inuusuttullu isaanniit inuiaqatigiinnilu aamma suunuku peqqutaallutik ilaatigut aamma inuttut eqqarsaatigalugu meeqqat qanoq issusaat aallaavigalugu neriuppugut paasisaqarsinnaassalluta sakkussanik innersuussisinnaasunik aammalu taakkua sakkussat soorunami aalajangiisartunut aamma apuukkumaarpagut aamma innersuussiumaarpugut. Aviaja Egede Lynge, qujanaq peqqiaqqissaarfigigatsigut. Qujan. Uranisiornissaq siunertarinngikkaluarlugu aatsitassarsiornissaq siunnerfigineqarsinnaavoq. Taama ilisimatooq Minik Rosing urani pillugu tusarniaanermi pingasunngormat oqarpoq. I den forbindelse vil jeg også gerne byde særlig velkommen til vores kollegaer fra det grønlandske parlament, som har taget Uranimi piiaasoqassagaluarpat isumassatsialaanersoq isumassatsialaannginnersorluunniit Minik Rosingip oqaatigerusunngilaa. Aatsitassanullu tunngasunik arlalinnik periarfissaqartoq oqaatigalugu apeqqutaaginnarporlu sorusunnerluni aalajangiinissaq. Det er også vigtigt at holde fast i, at råstof Aatsitassanik piiaaneq assigiinngitsorpassuarnik isumaqarsinnaavoq. Assersuutigalugu peqassutsip qanoq ittuunera apeqqutaalluni. Tamanna eqqaamassallugu pingaaruteqarpoq. Aatsitassarsiornermi suliniutit assigiinngitsorpassuupput ataasiinnaanngilaq. Taamaammat toqqaasoqartussaavoq suut perusunnerlugit. Uranimut apeqqut massakkut tassunga tunngavoq. Toqqagassarpassuusunut suut ilaatinneqarniarpat suullu ilaatinniarneqannginnersut tamanna eqqaamanissaa pingaaruteqarpoq. EU-p Tyrkiallu akornanni isumaqatigiissusiornikkut Tyrkiamiit EU-mut qimaasut unitsiniarneqarput. Tyrkiamut isumaqatigiissutitut allaqqitassiaq ullulerneqanngilaq. Sapaatilli akunneri sisamat ingerlanerini atuutsinneqalissasoq Hollandimi ministeriunerup naatsorsuutigaa. Isumaqatigiissummi pingaarneq unaavoq Tyrkiamiit Grækenlandimut qimaasut Tyrkiamut utertinneqassasut. Qimaasut Tyrkiamut utertinneqartarnissaannut aarlerillutik qimaasorpassuit ikilissasut EU-mi nunat neriuutigaat. Qujanaqaaruna Norgemioq peqqarniisaarniaq Anders Behring Breivik eqqartuunneqarmat. Taamak isumaqarpoq Sofia Lyshagen Utøyamimi kammalaatini aallaatillutik toqutaasut isigai. Nammineq immamut pississimanermigut annassimavoq. Naak Breivik tusagassiuutitigut sammineqartoq takussallugu anniarigaluarlugu. Sofia Lyshagenip eqqartuussineq tapersersorpaa. Parnaarussaanermini pissutsit misilittarnissaanut pisinnaatitaaffeqarpoq. Han kommer til å prøve å finne alle muligheter til å være i media og vise seg frem. Men derfor er det Sapinngisani tamaat tusagassiuutitigut sammequssaaq takoqqulluni. Taamaammat eqqartuussinissamut pisinnaatitaaffimminut itigartinneqannginnissaa pingaaruteqarpoq. Inuiaqatigiit tamat oqartussaaqataanerannut pingaartitsisuusoq naviananngitsoq eqqortuusorlu takutinnissaa pingaaruteqarsoraara. Anders Behring Breivik 2011-mi saassussinermini inuit 77 toquppai. Ulluni makkunani tuluit nunanut allanut ministeriat Philip Hammond Irakip ilaanut kurdereqarfiusumut tikeraarpoq. Uani illoqarfimmi oqartussani naalagaq Massoud Barzani naapeqatigaa. Kurderit Islamisk Statimut aamma Daeshimik taagorneqartumut sorsunnerat tuluit tapersersorpaat. Kurderit sakkutuuinik sungiusaanertik attatiinnassagaat Philip Hammondip neriorsuutigaa. هناك تنسيق الآن بين قوات البيشمركة وقوات Daeship Mosulimiitillugit kurderit nunaataat aarlerinartorsiussaaq. Daeship Mosulimiinnerat Kurdistanimut ilungersunartorsiortitsivoq. Daeshi Mosulimi ajugaaffigeqqaartinnagit sapersinneqartutut oqaatigisinnaanngilagut. اتفاق تام وأن تكون هناك ضمانات أكيدة. Sapaatip akunnera ataaseq qaangiuppat Qaqortumi sisoraaserluni oqilaniunneq ulluni pingasuni ingerlanneqartartoq Qaqortoq Skiing Race uani ingerlanneqaqqittussaavoq. Takusinnaasatsitulli kissartumik anorersuarnerata siallerneratalu kingunerisaanik tamanna nalorninartorsiorpoq. Aaqqissuisulli suli tunniutiinnanngillat. Qaqortumi aqquserngit ullumi kuupalaaq, upernaarpalaaq. Sisoraaserluni oqilaniunnermik unammiffissaq aamma taseqqersorsimavoq. Soorunami ukkuassaqaagut. Tassa peqataaffigalugu taanna Qaqortoq Skiing Race timik tarnikkullu pissarsinarfiusarmat aamma neriuutigaluaqaara iluatsinnissaa. Ippassaq tassa sisaqarfigalugu manna. Aaqqissuisut suli tunniutiinnanngillat. Tassa suli tunniutiinnanngilagut. Tassa siulersuisuni tassa suli allamik pilersaaruteqanngilagut, tassa uanimi ataatsimiissuugut taanna eqqartussaq tamanna. Nipilimmik taama oqarlunga. Peqataasussat aaqqissuisullu suli neriuuteqarput. Neriuppunga, neriuutigeqaara aamma apeqqinnissaa nuannertaqimmat taanna Qaqortoq Skiing Race peqataaffigalugu. Tassa suli neriuuteqarpugut, suli sapaatip akunnera. Tassa takusinnaavarput kisianni massakkut unnuinnaq apu aasimavoq, tasersuarlu atorsinnaajunnaarluni, ippassaq sungiusarfigigaluarparput. Qujanaqi. Aaqqissuisut peqataasussallu ulluni kingullerni Danmarkimi silasiorfiup DMI-p silassamik ilimasaarutaa qarasaasiakkut alakkartillattaasimavaat. Silasiornikkut ullaaq takuara issileqqilluta apeqqilaarumaartugut. Taava tassa apeqqilaaraangama tasersuaq atorluarneqarsinnaagami aamma. Silalit taamaaginnassappat ukioq manna QSR taamaatiinnartariaqassaaq. Tassa allatut ajornaqaaq. Taamaatiinnartariaqassavarput apeqqinngippat. Tassa siornatut aamma misigisaqartarnikuuvugut taamatut. Unammineq ingerlareersoq ulloq kingulleq aamma taama misiginikuuarput aamma taamatut. Taamatuffaarit. Kakkaak. Tassa aamma ukiut siuliini taamaattarmat sungiusimaannarparput. Tuppallersaatissaqarpulli. Aappaageqarpoq. Ila. Aappaagi ukiut qulit ingerlareersimalissasoq QSR. Taava aappaa angisuunngorlugu aaqqissuutissavarput. Ja. Apummi pissutigiilluta. Ila. Sisamanngorpat tullianiit arfininngorneq ilanngullugu QSR ingerlanneqassasoq pilersaarutaavoq. Silarsuarpulli kisimi tassani naalagaajumaarpoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, tassuugunnguarlu silassamik ilimasaarut Maria Christensen Kuitsip saqqummiutissavaa, unnussiorluarisi.